Curiosidades que no sabías de los gatos. Piénsalo de nuevo. Estos felinos tienen una serie de curiosidades que te sorprenderán. ¿Sabías que los gatos tienen 32 músculos en cada oreja? Eso les permite moverlas en 180 grados. Además, los gatos pueden saltar hasta 6 veces su longitud corporal. Y aunque los gatos tienen una fama de ser animales solitarios, en realidad tienen un lenguaje corporal muy complejo y pueden comunicarse con otros gatos de diversas maneras. ¿Te han sorprendido estas curiosidades? Déjame saber en los comentarios si sabías alguna de estas cosas sobre gatos y no olvides seguirnos.